Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Bandicam nasıl indirilir, nasıl kurulur, nasıl video çekilir, nasıl ses kaydı yapılır size göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Buraya Bandicam indir yazıyorsunuz. Size hemen yazalım. Bandicam indir. Tıklıyorsunuz. Burada Bandicam indir gezginler var. Gezginlere tıklıyorsunuz. Burada Bandicam 3.3.2 indir yazıyor. Ve Bandicam satın al diyor. Siz Bandicam 3.3'ü indirin arkadaşlar. Şu an bizimki indiriyor. Biz iptal edelim hemen. Çünkü bende var. Ve sonra geliyorsunuz Bandicam indikten sonra burada video şeyinden tıklamasına ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara geliyorsunuz. Önce sesten başlayalım isterseniz. Kendi sesinizi kaydetmek istiyorsanız şu kapalı olacaktır muhtemelen sizde. Ona basıyorsunuz, geliyor. Ve sonra kayıt sırasında ses kaydı yap. Ona da tıkladığınızda kendi sesinizi kaydedebileceksiniz. Burada da sesin şeyi yani yüksekliği falan. Ben %100 kullanıyorum arkadaşlar. Ve webcam'a gelelim. Burada video webcam kaplaması ekle yazıyor. Video webcam kaplaması eklediğiniz zaman da kendinizde görüntü alabiliyorsunuz. Yani video çekebiliyorsunuz kendinizi. Burada da kaplama alanı ne kadar 10 ise daha küçük, 50 ise daha büyük yani büyüklüğünde. Ben genellikle %20 kullanıyorum. Ama ileriki zamanlarda düşünüyorum kullanmayı. Her neyse pozisyon. Pozisyon derken de video kayıttayken sizin hangi tarafta durmanızı sağlayacak. Sağ alt köşede, sağ üst köşede, sol üst köşede falan gibi. Benimkisi böyle. Sonra gelelim logoya isterseniz. Video logo ekleyin yazıyor. Şurada. Video logo ekleyin, kapalı dursun her zaman bence. Çünkü gereksiz bir şey. Şurada kocaman şey gelecek. Değişik bir şeyler geliyor. Efektlerde de sağ klik ve sol klik renkleri, fare efektleri kullanmanız bence iyi olur. Eğer video çekersiniz ileriki zamanlarda. İşinize yarar diye düşünüyorum. Seçeneklerden de pek bir şey yok arkadaşlar. Böyle işte. Eğer videonuzu nereye gidiyor diyorsanız da çıktı bölümüne geliyorsunuz ve buraya geliyor işte. Buradan da mesela YouTube'a yüklemek istiyorsanız yükle diyorsunuz. Yüklüyorsunuz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Eğer video sırasında da fotoğraf çekmek istiyorsanız çekeyim hemen şunu. Şuradaki kamera şeklindeki yere tıkladığımız zaman da fotoğraf çekiyor arkadaşlar. O da buraya geliyor. Çıktı diyoruz. Sonra resim. Resime geliyor. O da resime geliyor arkadaşlar. Eğer dosya konumunda da açmak istiyorsanız buraya geliyor. Bir saniye. Geldi. Benim bütün videolarım, ses kayıtlarım hepsi burada arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.